إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. الفاتحة إلى مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى روح سيدنا الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدنا الشيخ محمد سمان المدني، وإلى روح سيدنا الشيخ محمد حسن البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخ إلى مؤلف هذا الكتاب سيدنا الشيخ محمد القريباني، أن الله يتقبل الرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kita ulang sedikit. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, وهذا الظلم يعني به ما يتضرر به الغير. Masalah bab nang ketiga. Dan zalim ini dikahandaki dengan maknanya itu, yaitu barang yang dapat mudarat dengan dia orang lain, yaitu beberapa nau', nau' itu beberapa macam. Jadi semalam kan, jadi ada muamalah itu jar sidin bulih haja, tapi ulama menghukumkan hukumnya boleh, tapi napa ngarannya, mengandung murka Allah. Nah, kada dilarang, cuma disariki Tuhan. Ada beberapa jual beli, ada beberapa nang muamalah yang mana itu sebahagian ulama memberlakukan hukumnya sah, tapi itu disariki Tuhan. Kanapa maka disariki Tuhan jar sidin? Ujar Imam Ghazali nih, karena itu barang yang dapat mudarat dengan dia orang lain. Karena orang lain rugi, karena orang lain nang kasihan gitu. Nau' yang pertama, nau' itu kita bahagian pertama. Al-ihtikar, ini semalam. Yaitu orang yang berniaga makanan padahal manaruh akan dia karena menanti akan masa yang mahal harganya. Itu jar sidin untuk menjual ia akan dia pada masa mahal itu. Maka yaitu haram lagi zalim dan dicela oleh syarak. Jadi bajualan makanan, makanan pokok nang urang tu harus manukar tu han. Lalu dijual, kada dijualnya dahulu sampai Warung-warung lain nang itu kada kawa manukar lagi sudah, kecuali di warungnya aja lagi. Langsung nang gula nang asalnya 15.000, 30.000 sekilo misalnya. Nah, mun kaya itu tuh, urang ni kadada pilihan lain lagi sudah, kecuali di situ aja lagi sudah. Sebab di lain kadada bajual lagi. Cuma angkat sidin banar harganya. Nah, maka jar sidin bila inya makanan-makanan pokok itu, ya ngarannya ihtikar, maanu, menyetok dulu. Nah, amun urang lain banyak haja bajualan di lain-lain, misalnya ada haja, itu ada sebagian ulama menyebutkan kada ihtikar ngarannya. Ini nang saurang haja lagi nang anu, nang satu-satunya bajualan dan urang kada kawa kada menukar. Cuma harganya tinggi banar. Maka ini jar sidin haram lagi zalim. Nah, zalim itu menyakiti urang nih. Dan dicela oleh syarak. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ihtakara ta'ama arba'ina yauman, summa tasaddaqa bihi, lam takun sadaqatuhu kafaratan lihtikarihi." Artinya, barang siapa manaruh akan makanan 40 hari, dijualnya pada masa mahal. Nah, waktu nang harga normalnya kada hakun manjual dulu. Imbah sudah urang kadada lagi, mungkin apakah kemarau kah, apakah misalnya kah, nah, lalu ditinggiakannya harga sudah. Nah, 40 hari nih manyimpan barang, menyetok tadi nih, niatnya nang kaya itu tah. Kemudian jar sidin mensadakahkan ia dengan dia. Imbah mungkin sakali dijual waktu mahal, pas kada payu-payu jua nih. Udah gin anu ja, sedekahkan aja jar. Seandainya disedekahkan jua tuh jar Nabi nih, niscaya tiada ia sedekahnya itu menghapuskan bagi dosa menaruh makanan itu. Jadi pahala basadakah itu tadi nah, maka lawan ditimbang lawan dosa manyimpan selama 40 hari tadi tu, jar sidin kada kawa mahapus. Ganal dosa manyimpan, urang rahat parlu-parlunya. Imbah sudah nang, kayanya ada pedagang nang hanyar datang, ayo murah, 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 murah. Wah, iya am ini aja, udah beriakan aja gin kita sedikit, jual murah aja lagi sudah aja. Nah, sebahagian disadakahakan sidin misalnya nang kaya itu tah. Jadi jar sidin, bapahala itu ganal jua pahalanya nih ya Allah. Cuma ganal dosanya nang selama 40 hari tadi tah. Nah, itu jar sidin. Jadi makanya hukumnya haram, tapi sah aja jual belinya. Sah aja jual beli nang orang waktu nang kaya itu tuh sah aja itu. Artinya kan kita nang bajual itu salah kita ya Allah. Nah, anu jar aku asa nukar modalnya 5.000 aja, jual 100.000 misalnya. Nah, tapi mun nang orang-orang nang masa-masa nang kada paceklik tuh kada apa-apa nang kaya itu. Ini sudah nang anu, orang sudah angkat tangan barataan, ini aja lagi nah. Nah, lalu tapi ini barang makanan. Nah, lalu disadakahakannya misalnya rupanya ditagur tuan guru kah misalnya, atau sadar kah, atau ada nang manasihati kah, atau nang pemerintah kan nang maantari surat misalnya, tu warung situ jua urang manahan anu, menyetok banar. Nah, akhirnya sadakahakan sidin misalnya. Nah, itu jar sidin sadakahnya tadi tu kada sapala lawan dosa menyimpan makanan tadi. Dan lagi riwayat daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ihtakara ta'ama arba'ina yauman faqad bari'a minallahi wa bari'allahu minhu." Nah, barang siapa manaruh akan makanan 40 hari, lain nang kita mun musim-musim wahini ini kada apa-apa ya lah nih, nang musim darurat nih, supaya dijualnya pada masa mahal, maka sungguhnya telah lepas ia daripada rahmat Allah dan lepas rahmat Allah daripadanya. Artinya kada disayangi Tuhan, kada dirahmati Allah, jualannya tu kada babarakah, itu aja sudah. Barakah istilahnya tu. Ya, kada babarakat di Nabi kita. Dan riwayat yang menyebutkan kelebihan meninggalkan akan ihtikar itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini nang buhan nang bajualan, jangan kita nang kada bajualan ni mendangarakan aja. Nang buhan nang bawarung makanan pokok, ya bajual sembako lah, ini nang pas tu bujur-bujur nang perlu tahu tu nang ini nih han, perlu tahu nih. Lain timpi, lain tahu kaitu nah. Wa man jalaba ta'aman faba'ahu bisi'ri yaumihi. Nah, ini. فكأنما تصدق به، وفي لفظ آخر فكأنما أعتق رقبة. Nih keuntungan urang bajujualan nih, bawarung sembako nih lah. Ujar Nabi, barang siapa mandatangkan akan makanan, datang barang makanan nih, jualan-jualan, maka manjual akan dia dengan harga pada hari datangnya itu. Nah, artinya ya dijualnya sebagaimana urang bajualan hari itu jua. Ya maambil hujung misalnya sadikit aja tuh, kada banyak banar misalnya tuh lah. Urang gin kaya itu jua bajual di warung situ, kaya itu jua, kaya itu jua. Normal harga nih. Itu ujar Nabi, maka seolah-olah ia mensedekahkan dengan dia. Dapat duit, dapat pahala. Jadi kita misalnya lah manjuali urang misalnya 10.000 misalnya. Kita sama bersedekah 10.000. Duit dapat, pahala dapat. Nah, ini keuntungan urang bajualan nih kan. Bisa bajualan kena kita nih jua nih. Ini lo bajual makanan, makanan nang anu nih, bajual makanan, bajual baras, bajual gula, bajual bawang. Oh ya, itu kan makanan pokoknya parlu nih, harus ada tuh. Nah, inya manjual sebagaimana barang datang nih. Artinya ya bukan nang kada bahujung guru aja nang kaya itu, kada, maksudnya itu tuh kada pada malarangi banar itu. Jadi seakan-akan inya basadakah lawan barangnya tadi. Nah, jadi ya tadi dunia dapat, akhirat dapat. Dunia dapat duit, akhiratnya dapat pahala. Nah, luar biasa nah. Bah, bahagia banar tukang warung nih mendangar nih. Nang bajual sembako-sembako nih kan, tapi asal kaya itu tadi tuh lah. Nah, jangan membunguli nang menukar nih. Nang ngalih itu pian lah, oh ini nah maaf mang misalnya nah. Amun nang tuha kada dibunguli pang kakanakan bertukar, makanya kakanakan ini seharusnya kada boleh bertukar padahal tuh ya lah. Nah. Anu jar, gula batu jar, nukar permen ini jar. Unjuknya 5.000, kada baangsul lagi sudah. Padahal tuh angsulannya 2.000 lagi. Ya kada tahu di harga. Ujung nah. Nah, tapi itu tadi barakahnya kadada kina itu kita. Ya hadangi, hadangi dulu nih, angsulannya ada nah. Jujur-jujur aja kita bajualan misalnya, mun dasar angsulannya 500, angsulakan 500. Angsulannya 1.000, 1.000. Ini bilanya anu, dah lagi nya kakanak nih bawa ujungnya duit. Kita bisa pang manamui nang kaya itu, mana barangnya nih? Angsul, jaku pada mana angsulannya, kadada aja. Di mana kah bajualan, kada usah disambat ngarannya tuh lah. Pokoknya ada nang bajualan nang kaya itu tuh lah. Bilanya kakanakan batukar, hilang aja sudah. Mun 2.000 kada baangsul lagi sudah. Nah, ya ini tamakan harta urang nih, kada boleh jua itu Tuhan. Dicabut Tuhan keberkahannya kena. Nah, jadi mun inya bujur-bujur bajualan, pian bapahala bajualan ini nah. Mun kita normal haja bajualan, sama basadakah. Harganya 50.000, misalnya kita batutukar 50.000, mana dapat duit 50.000, mana sama basadakah lawan sidin tuh 50.000. Pas urang manukar setengah juta, ganal banar pahalanya. Nah, tapi ya tadi asal bujur-bujur nih han, kaya itu tuh. Jangan nang membunguli urang tadi tuh. Kaina urang jara manukar ditalak tiga warung tadi tuh. Ada lagi aku nukar situ jar. Kadada baangsul jar. Nah, inya jujur, ya, angsulan tu pian walaupun sedikit tapi tu lihat anu jua munnya bariakan haja aja alhamdulillah. Dan pada lafaz riwayat yang lain, maka seolah-olah memerdekakan ia akan seorang hamba. Sama kita lawan memerdekakan hamba sahaya, ganal jua pahalanya tu. Nah, cuma kita wahini kada lagi pang hamba sahaya tu sudah. Nah, ini nih lah, nang bawarung, nang bajujualan nih. Tu parlu tu anu, alhamdulillah. Munnya kada mau mangaji kan, menuntut ilmu, ya tadi bisa bunguli urang tadi. Tapi munnya mau badadangar nang kaya ini nih, alhamdulillah. Kadang-kadang kurang labih haja ya, kalau aja biar aja anu ya. 500-nya biar haja aja. Nah, itu tuh lain pulang tuh sadakah tuh lain pulang catatannya. Nang kita bajual secara jujur nah, artinya nang seapa harga kada basasadakahan kan bapahala sudah, tambah lagi aja 200 rupiahnya kada sehargaan aja, nah biar aja aja. Nah, itu lain pulang itu tuh. Nah, permen aja aja lah. Nang diunjuki kai lalu batukan aja sidin han. Syahdan, katahui olehmu bahwasanya managahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan ihtikar itu, yaitu am kepada jenis qut, yaitu makanan yang menguatkan dan yang mengenyangkan. Jadi larangan Rasulullah ihtikar menyimpan barang tadi itu jar sidin umum aja, semua makanan nang menguatkan dan mengenyangkan seperti gandum, beras, kacang, dan sebagainya. Nah, Artinya makanan-makanan nang harus dimakan tu nah, kada kawa kadada kaitu nah. Kalau kita ni baras ya kalo han, gandum kan lain anu, gandum ni maulah limping aja biasanya, kada nang di lain-lain ada. Kacang, kita kada parlu banar kacang ni. Apalagi, hah? Jadi nang makanan kita nyata baras dulu itu. Dan bersalah-salahan ulama, bersalahan maksudnya berbeda pendapat ulama pada makanan yang menolong atas makanan yang menguatkan itu, seperti segala daging. Nah, jadi kalau makanan nang menguatkan manganyangan tu ittifaq sudah, kada boleh. Kada boleh kita menyimpan, mengangkat harga nang sampai nang ini anu, maksudnya nang menunggu harga larang nih. Tapi makanan nang menolongi pang lauknya nih, segala daging ya misalnya, boleh lah. Tapi daging ini kan munnya kalawasan kada nyaman jua di kulkas misalnya kalawasan, pas kulkasnya mati, nah, bulat ai lagi sudah. Daging, ikan, buah-buahan. Nah, ini khilaf ulama, artinya ada madahakan kada papa menyimpan itu tuh, kan itu kada bahan pokok jua. Kada kita kada babuah kada papa jua. Kada balauk daging, hintalu barang ya lah. Kada wajib jua tuh nah itu tuh han. Iwak misalnya, kadada iwak nang haruan, iwak patin barang misalnya. Nah, jadi nah iwak-iwak nang ini kadang-kadang ada urang nang kada baiwak makan misalnya, aku ja setahunannya kada suah baiwak makan aku ja, ada jua nang kaya itu urang, berarti kan lain makanan pokok banar itu. Tapi aku ja mun kada baroko jar parai am jar, nah berarti makanan pokoknya roko tuh. Maka kata setengah ulama, maksudnya makanan, rokok itu tambahannya aja lah. Maka kata setengah ulama bahwa masuk di dalam tegah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu segala minyak dan madu dan minyak apa, langa apa dah? Nah, minyak napa kah tu lah? Pokoknya itu minyak-minyak itu lah. Dan minyak nyiur. Nah, ya minyak kelapa lah, minyak lamak. Minyak lalaan madu anu negara biasanya. Dan sebagainya. Nah, jadi minyak-minyak sebab kan, sebab jadi minyak-minyak itu parlu jua tuh han, parlu jua tuh. Cuma ini kada sepakat kaitu. Nah, nang disepakati itu makanan-makanan nang manganyangkan tadi. Dan masuk pula jubnun, yakni apa? Jubun tuh bahasa kitanya tuh keju. Nah, cuma dadih kah apa? Nah, yang lembut, yang mentega ya kalo. Nah, itu. Ini urang Arab nang kaitu, urang Arab tuh mentega harus ada, susu harus ada, dan sebagainya. Maka yaitu haram menaruh perniagaan yang demikian itu karena akan dijual pada masa mahal. Nah, ini jadi intinya itu tuh, jadi kita bajualan tuh normal aja tuh, kaitu tuh jalan nang bajualan, nang bajual nang sembako, supermarket, Alfamart ya. Pokoknya nang jualan-jualan nang itu tuh jangan sampai kita tuh nang mana apa ngarannya, pas urang nang kemarau musim-musim napa kah misalnya alih cariannya barang tuh, aku ja bakuliling ja saulinan kadadanya itu, jadi situ ja cuma larang banar ja. Makanya baras nih nang dijual nih misalnya, nah ini dapat dosa tuh nang bajualan tadi tuh. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa amma idza tasa'atil at'imatu wa kasurat wastaghnan nasu anha wa lam yarghabu fiha illa biqimatin qalilatin fantazara sahibu ta'am i'tidala sa'ri wa lam yantazir ghala'ahu wa la adama ta'ami wa lam yantazir qahtan falaisa fi hadza idrarun. Wa idza kana zamanu zamana qahtin kana fi idkharil asali wa samani wa syairaji wa amsaliha idrarun. Fayanbaghi ayyuqda bitahrimihi wa yu'awwala fi nafyi tahrim wa isbati ala dirar. Fa innahu mafhumun qat'an min takhsisi ta'am. Wa idza lam yakun dirarun fala yahlu ihtikarul aqwati an karahatin. Ujar Imam Ghazali pulang, maka adapun apabila luas makanan, maksudnya banyak aja makanan nih, dan banyak iya, artinya di mana-mana ada aja kita berjualan, dan terkaya manusia daripadanya. Nah, artinya napa ngarannya tuh? Manusia nang ini nih kada tapi parlu banar jua, inya ada haja aku di situ ja. Mun kada, mun situ tutup ja sebelah sana aku ja, ada haja tuh. Dan tiada gemar mereka itu di dalamnya, artinya biasa-biasa haja orang, tapi parlu banar jua. Melainkan dengan harga yang sedikit, maka menanti orang yang ampunya makanan itu akan masai pertengahan. Jadi orang ini kada tapi panting banar nih. Masa-masanya banyak haja orang nang bajualan nang kaya itu jua. Jadi disimpan di sini nih makanan. Ya handak balarang sadikit lah kina ya lah, kina aja handak hari raya haji talarang nih jar lombok segala anu ini aja misalnya. Tapi banyak haja nang bajual lombok jua, orang bajual baras nang kaya itu tuh misalnya. Nah, itu di sini apa? Dan tiada menanti akan masa mahal harganya. Artinya nang sampai nang lawas kina aja, tahun kina aja ditahan tarus ngitu tadi tuh. Ini kada nih sekadar kita handak nang maangkat harga nih supaya kita ada haja tuh hujungannya tuh jua ya kalo jua. Nah, kena aja bulan anu kina talarang pang anu aja kina aja. Tapi banyak haja orang bajual nang kaya itu jua. Nah. Dan tiada menanti masa yang ketiadaan makanan. Artinya nang musim nang kita ini kan kada suah pang nang kaya itu tuh nang ngalih mancari beres misalnya, ngalih mancari anu jarang, ada haja tuh. Penting duitnya ada itu kan. Dan tiada menanti akan masa kemarau yang sangat mahal, maka yang itu tiada di dalamnya memberi mudarat. Itu kada apa-apa aja sidin. Kita handak bahujung sedikit kaina menjual aja kita barang kone atau mahadangi bubuhan anu haja menukari jar. Siapa kami misalnya bila nang bubuhan kampung saurang menukari seadanya haja harganya, tapi mahadangi bubuhan Gambut batukar misalnya atau bubuhan manakah misalnya menukari talarang itu jar. Kita hadangi aja ngintu kada apa-apa itu. Tasarah urang ai manukari wadah kita kah, cuma kita mahadangi ta ya handak jua bahujung sedikit banyak misalnya. Nah, itu tuh boleh aja itu aja. Di lain banyak aja orang bajual nang kaya itu jua. Kemarau kada jua, kemudian harga normal haja, cuma kaya kita rajin tuh lah bila bajual di sini jar, kada tapi ada hujungannya, wah, urung tulak ka Tanjung situ bajualan, tulak ka Gerugut situ bajualan, talarang situ orang kada tatawaran nukar barang kita nih. Nukar gula misalnya 20.000 sakilo, nah langsung setengah juta nukar gula orang. Ada kita sini seperapat ja. Mamalar 100 rupiah, 200 rupiah ya Allah han. Kadang-kadang mangantuh tukang jual nang ini. Ada di nanu, ya sedikitan yang ini. Lalu aku jar anu handak ka pasar anu rame jadi pasar situ jar. Nah, talarang situ harganya. Bagi nang bubuhan dusun nang manukari ya Allah nya kada banawaran, kada batatawaran misalnya. Ada kita orang Banjar nih, wah, bilang nang anu habis hujungannya tuh kada lagi sudah. Mun kada mau saitu aja aku bulik jar. Eh, sini-sini aja paksa ai mangawai lagi han. Kita kayak apalagi bibinian batutukar makinnya ai, mun lalakian panyupan sedikit. Nya tahu harganya ya, jadi anu kada mun aku lain aja. Kasian jua ini sudah nang setengah hari nah kada dapat. Eh, sini aja habu ai sini anu aja. Nah, sedikit banar tuh. Lalu kita keluar ke daerah misalnya talarang di situ tuh. Nah, itu kada apa-apa aja sini kada memberi mudarat itu. Ya lah, makanya kita tuh kadang ada nang ka Gerugut begawi, ada nang ka tuh Sungai Danau misalnya. Ya, sebab di situ lain jualannya modalnya tuh. Amun di kampung badiam misalnya ya kaya itu pang sudah. Kadada ya lo mayu-mayu makan tu pang sudah. Esok begawi pulang, nah, itu sudah. Dan apabila ada zaman itu pada masa sangat mahal harga makanan itu jar sidin, maka adalah pada manaruh akan madu dan minyak langa tadi dan barang yang seumpama itu memberi mudarat. Nah, jadi amun masa larang-larang nih, lalu kita simpani barang tadi nih supaya talarang lagi nih kena nih, lalu memberi mudarat jar sidin lawan urang nih, akhirnya orang kada lagi sebenarnya iwak sudah, minyak kada nang bajualnya, ada ya pang nang bajual cuma larang misalnya. Maka jar sidin sayogianya bahwa dihukumkan dengan haramnya. Nah, maka taumpat jua bajualan nang bahan pokok tadi haram. Kenapa ya? Karena urang parlu. Tuh, urang parlu banar, harga larang, kemudian pulang ya tadi memberi mudarat, memberi mudarat maksudnya nang kada tapi baduit, kada kawa manukar lagi sudah. Maka hukumnya haram ya saja. Dan disandarkan pada napi haram dan isbatnya itu, yaitu mudarat. Jadi jar sidin, bajual bahan pokok tadi itu nang di mana kita tahu haram kah nih kada kah, kan bajual segala baras itu kan boleh aja nih, tapi haram bajual baras aja. Di mana haramnya nih? Itu jar sidin tergantung kepada mudarat. Nah, jadi bila memudaratakan jualan kita tadi nih, nah, memudaratakan ka urang kada pang, iyalah, anu, ka saurang kada, ka urang kaitu nah, maka berubahlah hukumnya boleh jadi haram. Nah, itu. Jadi amun urang nang misalnya leh kaya di Kaltim urang bajujualan tu larang-larang bakso misalnya 25.000 samangkok. Bakso sebelah sana 25.000 jua urang. Di Banjar ja 10.000 aja, ja pintulnya enam ja. Jadi jar tukang bakso Balikpapan ka Banjar nukar situ jar. Nah. Anak murah ka situ aja belanja ikam ja. Tu kaya apa ja ngintu ja, larang-larang tu aja. Itu memang saika itu pasarannya urang di situ sudah. Sarah ai lagi nukar bawa duit 50 ribuannya saparanakan baampat. Dikira kaya di Banjar, atas sandal dua buting, ya lah. Berapa samangkok jar? Salawi ja. Bah, salawi ja. Bah, nganga-nganga lagi sudah. Dikira kaya di Banjar, berapa pang di Banjar jar. Di Banjar ada 10.000 ja. Situ ada di muka Guntung Manggis 10.000 aja. Tutup, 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 pintulnya banyak banar. Sebelah sana 15, ada nang, ya, macam-macam. 25.000 tu kada suah lagi kita batamuan bakso, nah, di mana pian suah. Nah, misalnya, tetapi urang higa mahiga di situ memang saitu jar urang. Kada apa-apa. Nah, jadi itu lain di sidin tu tergantung mudaratnya. Handak murah, ya tadi, bulik ka kampung saurang. Maulah surang ya lah. Mabrik galapung saurangan. Maka bahwasanya mudarat itu mafhum secara pasti dengan menentukan makanan. Jadi jar sidin nang memudaratakan itu nyata makanan sudah. Amun lain pada makanan kita kada tapi es krim misalnya, atau misalnya nang jagung segalanya nang lain makanan pokok tu lah. Itu kita kada menganggap mudarat, biar larang haja bajual kada apa-apa ai. Tapi kalau makanan, mah itu bahaya. Bahaya itu. Ya lah. Hah? Gas. Nah, gas nang kaya apa nih? Masuk lah itu amunnya termasuk jua tu lah, ya lah, parlu wahini. Tapi lo ini nya sepakat tukang warung pada dilaranginya berataan sudah, tenang alihnya sudah. Jangan memurahi lah, jar aku 30 aja, situ 30 jua lah jar. Akhirnya kita kemana-mana 30 lalu kada jadi lagi nang ini nih. Sepakat pak bubuhan nang bejual gas dilaranginya sudah. Dikira kita menukar ke Gunung Manggis tamurah, soalnya talarang pada nang di sini jua. Nah, pokoknya handak berpahala lah, handak berjualan harus berberkah tu ya tadi tu, nah, jual sebagaimana kita menukar. Ambil sedikit aja hujungannya, misalnya 18.000, jual 20 atau jual 21, masih urang hakun aja daripada nang 35, 40, ya Allah, misalnya nih. Ini babarakah tu nang dicari pian bejualan tu barakahnya tu. Tapi kita nang anu, kena ada nang takana kena nang bangkrutnya ada tu, kena napanya kan apakah misalnya. Amun nang Tuhan handak maambil barakatnya tu selesai am sudah. Banyak aja kalau warung nang tutupan sudah, nang pina laris tutupan sekalinya. Belum bila bejalan melihat roko-roko tu lah, roko tu nah. Amun nang kita Guntung Manggis ini payu barataan. Ada nang kadang-kadang disiwakan, dijual, mah aja buruknya. Kasih tu berapa miliar maulah roko tu nah. Mungkin kalarangan kah, mungkin apa kah ya, masing-masing lah rezeki tu. Nah, jadi mun Allah Ta'ala handak memberkahi rezeki kita, kita biar bejualan yang biasa-biasa haja, ya lah, barakahnya tu nah, anak kawa sakulah, laki ada haja misalnya, barang kawa haja menukar, yang penting kita kawa kita nang memutar modal nih misalnya. Nah, itu. Cuma yang ngaran manusia ni lah handak larang tarus ai, handak banyak. Ya lah, dicakanya aja Nabi kita tu nang gunung amas sabiji tu leh. Ya, handak pulang tu. Bini saikung sudah malihat pin haja nambah pulang lah ya. Ya lah, Tuhan lah. Nah, kada ai, ya Tuhan batasnya tu hatta zurtumul maqabir. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Alhakumut takasur. Telah melalaikan akan kamu tu harta, babanyak-banyak harta. Sampai kapan lalainya nih? Hatta zurtu, sampai ikam ka kubur, jar Nabi. Amun sudah ka kubur, ya Tuhan, hilang sudah. Anu aja, buka kain kapannya guru aja. Anu, andaki tanah situ jar. Maksudnya tu ya nintu pang tu nah. Amun kada ngintu hanyar ampih kena. Mun kita mun masih hidup ni haja handak kaya nah, kata apalagi rancak bajalan malihat rumah urang, malihat ini, bah, nang semangat handak nang bahara-hara tu masih ada lagi. Nah, kita lihat ya nang ka bawah-bawah sakit pada kita lagi sudah. Nah, jadi yang kaya itu pang akhirnya kita di mana ya, ya kubur tadi tuh nang segi nang Itu 2 meter setengah itu pang sudah. Nah, jadi membunguli urang misalnya di waktu hidup nih lah, rumah tuntung misalnya, nukar mobil macam-macam. Nah, imbah sudah kita meninggal dunia, bah, sakit am sudah. Anak kada mangganang lagi, mahaul ja kada, imbah sudah meninggal sunyi. Jakai anu menuju hari kah, kada menuju harian lagi kita aja. Nah, kaya ini hafal di mana nang meninggal 40 hari, kada terdengar 40 hari lagi nah jar. Ampihan sekalinya sidin, dah tiwas mati sidin. Maka peninggalan seorang banyak banar nah. Bah, iya am sudah. Rumah ganalnya ditinggali misalnya, harta banyak. Sekalinya nang hidup nang itu tawaan wara lagi sudah. Nah, imbah dikuburakan ini bebagi warisan lagi nah, bagi-baginya sudah. Nah, di mana-mana apabila mahaul aja, kada mahaulan kan, ya antari guru aja sapiring nasi lawan sop sapiring aja maantari, aduh sabesaran orang banyak lagi nah. Ada, maka ditinggali banyak banar duit nih, itu kasihan gitu kadang-kadang tuh. Seharusnya kalau kita ditinggali nah ini nih, banyaki orangnya besaruan jua supaya banyak bacaannya. Ya, kada manyindir pang, mengisahakan aja Tuhan. Misalnya tuh. Iya lo. Iyalah. Nah. Bejualan nih kisahnya tadi nih lah. Nah, mana tadi hilang bacaannya nah. Mana kaya bacaannya? Oh, tadi tulisnya. Dan apabila tiada memberi mudarat manaruh makanan itu, maka tiada sunyi manaruh akan makan yang jadi qut. Qut itu juga makanan pokok. Jadi amun kada memudaratakan jua jar sidin manyimpani makanan tadi nih, maka tiada sunyi, artinya ada tuh. Napa ya? Makan-makan tadi nih yang menganyangkan itu daripada makruh. Ya paling kada hukumnya makruh. Amun inya kada memudaratakan jua tuh jar sidin, kada bagus jua menyimpan itu dah. Anu, jual hari ini misalnya, hari manukar misalnya, ada isuk ini bilang sampai nang mahadangi kalau kularang harga aja, sampai burukan bawang di bawah sudah, sampai nang bingung nang manukar, nang pilihakan nang baiknya aja, kada nang baiknya. Rancana menunggu harga larang, nang paling kada makruh hukumnya itu. Karena makruh berniaga, berjualan ja kita atau berdagang makanan yang jadi qut itu, seperti gandum dan sebagainya. Nah, jadi jar sidin hukumnya nih paling kada makruh jar sidin nih lah. Bejual makanan nang jadi makanan pokok seperti gandum dan sebagainya. Kanapa ayo maka jadi makruh tadi nih? Karena kadang-kadang kita tadi itu bisa tapikirakan anu handak malarangi itu nah, karena urang parlu, karena urang parlu menang ini, lalu kita kan kadang-kadang sakahandak banyak harga tuh. Amun urang bajual nang lain makanan pokok, urang kada kawa malarang-larangi, tapi kalau makanan pokok tuh kena bisa dilarangi kena. Inya pasti nukar jua jar, pasti nukar jua jar. Nah, maka hukumnya paling kada makruh bajualan itu tuh jar sidin. Nah, kecuali nang kaya tadi julun tadi itu, nang menjual hari ini itu dapat nang pahala sedekah tadi itu. Dan dari karena inilah berpesan setengah ulama tabi'in akan seorang laki-laki dengan katanya. Nih ada nasihat ulama bahari nih, ada urang minta nasihati, lalu diberi pesan. Ujar sidin, "La tuslim waladaka fi bai'ataini wala fi san'ataini, bai'ut ta'ami wa bai'ul akfan, fa innahu yatamannal ghala'a wa mautan nas. Was san'atani ayyakuna jazzaran fa innaha san'atun tuksil qalba. Au yakuna sawwagan fa innahu yuzahzifu dunya bizzahabi wal fiddati." Nih, ya kita supaya tahu tuh jua ya, kalau ilmu nih, tambahan ilmu nih. Jangan takajut nih lah. Ujar sidin, nasihat ulama tabi'in lawan urang nang minta nasihati. Jangan engkau serahkan anakmu di dalam belajar dua perjualan. Nih jangan disuruh belajar dua macam berjualan nih. Dan dua kepandaian nih kada usah dilajari jar sidin anak ikam. Jangan disuruh belajar inya nih dua perjualan, jangan disuruh badagang nang dua ini, dan jangan belajar nang dua kepandaian ini. Yaitu nang pertama berjual makanan dan berjual kapan orang mati. Kenapa? Nah, bingung lagi. Kenapa maka jangan disuruh belajar berdagang makanan nih, lawan jangan berjual kapan? Maka karena alasannya nih, jar sidin, bahwasanya adalah ia, ia nang bajualan nang tadi nih, Mencita-cita akan mahal harga makanan, satu, nang bajual makanan, dan mencita-cita akan mati manusia. Nah, bujur nih. Nang bajual kapan tuh? Nang bajual nang nisan kubur, nang bajual atang. Apa kada nang payun aja, kada nang mati kah hari ini jar. Ya lah, nang bajual atang, nang atang kalau ngarannya kita nang itu nah, atau bajual kapan, pokoknya bajual kapal baru, alat kematian nih. Jangan bajual itu pian lah. Kenapa ya? Pasti ada aja sidin di hatinya nah itu tuh. Apa nih? Kada nang matinya nih orang nih jar. Ada assalamualaikum jar. Kain kapan ada kah jar, subuhan mancari. Berapa buting, berapa butingnya? Kada sebuting aja. Bah, kada dua kah jar. Nah. Hei, mati seikung aja kah maksudnya nih. Musim corona nih, nah payu banar kain kapan nih. Nah, jadi itu jadi makruh tuh jar sidin lah. Bukan kada boleh, kada pang lah, ini makruh. Dan nasihat orang nih, mun kawa jangan bajual kain kapan, alat-alat kematian lah intinya tuh lah. Satu, nang kadua jangan bajual makanan. Kenapa ya? Kan ini masalahnya nih ada di dalamnya, di balik udang tuh ada. Kenapa ya? Handak larang. Lawan orang kada kawa kada, pasti menukar sudah. Ya lah. Jadi itunya aja sih nang kada bagusnya tuh, ada tuh nang mencita-cita nih orang supaya matian. Tapi pun jangan jua kada ada bajual kain kapan. Ka Banjarbaru mencari tutup barataan imbah mandangar kisah nang ini nih. Aku aja kada kawa lagi bajualnya. Kamana kita menukar pulang? Jadi supaya kan makruh hukumnya, tapi dengan niat nang baik, niatnya apa ya? Menolongi orang. Nah, ya lah, kita jangan, kada ada, aku aja kada ada niat, cuma niat menolongi aja aku aja. Kada bajual kada apa-apa jua pang, cuma kasihan orang mencari jar ya. Nah, itu. Jadi diubah niatnya. Niatnya napa ya? Menolongi orang. Sebab ini wajib jua. Amun kada nang menjual kain kapan, ya nang batapih di bahu aja lagi ampar. Tapih sidin mana biasa aja kada ada bajual kain kapan misalnya, atau kada ada kapal barus macam-macam. Maka itu harus ada itu. Nah, lalu ada jua bajual. Ada nang bajual tihang kuburan, nang nisan, ya lah. Bangaran badahulu, orangnya belum mati lagi, dengaran sidin sudah. Bajual napa, tabala, nang karanda, macam-macam. Nah, kita ini lengkap alatnya, ambulannya ada sudah. Rukun kematiannya ada, jadi jarang bilanya nang lengkap tuh rancak biasanya tuh jar. Amunnya kada bisi alatnya jarang tuh jar. Nah, cuma pulang mun kada bisi alat nang kaya itu pulang ya abut mencari ambulan ke mana, alat-alat ke mana. Mun kita ini kan imbah pengumuman udah tangan ai anggota yasinan, anggota nang kematian ya lah. Nah, itu pentingnya tuh nang umpat-umpat nih pulang nih. Sambil ya, karenanya orang dalam babacaan ini salah jua manyindirakannya lah. Nah, jadi parlu jua bagabung-gabung. Ngalih itu pian mun kita kada bagabung urang anu kada umpat apa-apa tuh ya mati. Kalau aku mati itu nah maka pasti mati sudah. Kalau pasti mati sudah. Aku aja kada di sini, matinya di Banjar aja aja. Amun di Banjar, mesti mati di sini. Nah, jadi lalu parlu jua bakakawanan kita, apa, bagabung-gabung nang baik-baik nih lah, supaya si anu anu jar. Jadi kita tuh kadang-kadang ini manusia nih lah, ngaran manusia nih. Bila kita patuh tuh pian kadang mandangar habar gin kita bulik sudah. Mun kita nih asa apa, mun kita katuju lawan kawan tadi nah, ada misalnya si anu meninggal jar, anu jar. Nah, jar, badagang kita nih tutup warung langsung. Tapi kalau kita kada kenal lawan orang tadi tuh, anu meninggal, sama namanya orangnya kada tahu aku jar. Aku nak ka Banjar ini, burung gitu lah. Kadada ya hati itu kadada. Memang kayak itu manusia tuh sudah. Nah, jadi kita supaya lalu mesti ada nang pergaulan, ada kawan, harus ada nang tahu tuh lawan orang mahiga-mahiga tuh. Kalau-kalau kena napa nih pina bebau haruk nih jar, hanya kawan di higa meninggal. Mana orangnya kada tahu aku jar. Nah, ini nih. Nah, jadi bajual nang tadi itu parlu jua. Nah, ini makruhnya itu karena ada kadang-kadang di hati itu kada nang matinya hari ini ya itu tuh maksudnya. Tapi kalau diubahnya niat menolong supaya orang nyaman mencari nih, nah dah. Dan dua kepandaian jar sidin, keahlian nih. Ini jangan jua dilajarakan anak-anak nih, yaitu salah satu daripadanya yaitu bahwa adalah ia jazar, yakni ini nah, orang yang membantai, yaitu orang yang menyembelih kambing atau nah ayam lah, lembu atau kerbau, pembunuh, anu, pembunuh berdarah dingin. Pembunuh berdarah dingin jar. Itu masih anu, masih kada kasarnya nang pembunuh bayaran jar. Nang kada bagus. Jadi pembunuh membunuh, ada bukan membunuh nih lah, artinya membantai sapi. Nah, raya nih banyak nih bubuhan nang pembantaian nih. Nah, niatnya menolongi orang. Nah, itu jua yang jangan disangka jahat. Ini aja napa menggawi masih aja saurang membaca kitabnya, makanya sidin kada mamalakan aja nih. Niat menolongi ya lah. Mau kita anu ngalih jua, bahari kita ya Allah menelpon buhan mana-mana. Anu jar, kada kawa aku jar. Nah, ya lagi kita aja, ulun ni kan bahari terpaksa aja belajar tuh pian. Terpaksa. Jadi maka ulun ya, waktu menyembah itu batiana, mamanya batiana nang kekanakan tuh. Datangi anu buhan Palam kah, ustaz siapa kah? Ya insya Allah kawa aja, berapa ikung aja, berapa ikung ya, empat tuh kita, empat kah dulu, lima kah sini pamulaan. Sakalinya isuk, isuk hari raya, hari ini nelpon, aku udah kawa anu belajar, ikam aja kan sudah aja. Aku kada kawa, ulun kada bisa, ikam aja sudah aja, tok mati sidin HP-nya. Bingung ulun nih. Mana? Nyembelih hayam aja, buka hayamnya. Nyembelih itik, tarabang itiknya. Jadi jar bini, jangan pian, jangan, jangan nih, ulun batiana, ini, macam-macam aja. Tuh siapa lagi nih? Sore itu jam 4, hung, tulak ke Liang Anggang, sudah ada Ustaz Murni. Anu, assalamualaikum, salam, kenapa aja ya? Belajar aja, aku belajar nyumbali. Ah, ganalnya awak kada bisa aja sidin ya. Nah, hamnya nih. Ana, nah, mana aja, kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini. Yang penting tiga aja sidin. Wani, lawan parangnya landap, lawan urang banyak marimpung aja sidin. Ya am sudah. Iki nah, ini sore aku nyumbali aja, lihati aku aja. Ulun lihati, sudah kah, siap kah? Bismillah. Nyaman aja nih. Jadi pian pamulaan tuh lah, kada, ulun tuh kada guring semalaman, memikiran ampat ikung nih mati kada isuk. Satu lah, nang kadua nih kada suah lagi nyumbali. Ustaz Iskan belum lagi sini tuh rasanya belum lagi. Imbah sembahyang, imbah hari raya tuh ulun kada kawa, kada makan, kada wani makan. Jadi kisah wani itu pang nah, mana sapinya sini-sini ya, padahal gugup banar hati tuh. Ya nang tangan luka dulu sini tasayat sedikit tuh. Badua lawan parapi mamingkuti, ulun ka bawah, sidin ka atas. Kata nunjuk nih, nih, akhirnya nang ketiga ulun surangan lagi, nang kadua surangan lagi sudah. Nah, mulai itu tuh kada kawa lagi bulik, biasanya ulun hari raya tuh bulik ka Amuntai, bulik, kenapa ya di situ aja, ini sini ya sudah. Nah, itu niatnya menolongnya aja tuh lah. Jadi lain nang belajar khusus tuh kadada itu. Cuma parlu jua itu tuh tadi tuh. Dan menjual, nah kenapa jar sidin jadi dimakruhakan nih? Satu lah. Jadi dan menjual ia akan dagingnya, maka karena jazar itu yaitu memperbuat yang perbuatan yang mengeraskan hati. Nah, jadi biasanya penyembelihan nih sangar orangnya. Nah, parang mandau langkap nah. Oh, ikam jangan ya. Nah, kita ya tadi supaya jangan kayak itu belama-lama kita. Ini ada jadi sebagian banyak pang pian nang kayak ini pina nambah pengarasan, cuma ya tadi kita jangan diikutakan nang pengarasan, pengarasan nah ya lah banyak bakalah aja itu. Nang kedua aja sidin apa ya nang menyumbalih nih itu bisa manu nih menjual dagingnya, daging nang sumbalihan tadi tuh kan. Nah, jadi ya kayak istilah anu tuh kan kadang-kadang menyumbalih ini imbah nyumbalih dah lagi sudah. Nah, anu amun nang sebagian tuh pin gini aku anunya aja. Nah, itu kita kada boleh itu sudah. Inya ampun nang bakurban pang itu kisahnya tuh kan. Kecuali disepakati berataan misalnya. Kalau kita ini kan sudah musyawarah nih, gis ini, gisan si anu, ini kayak apa berataan? Iya, iya sudah, nang bakurban iya jua sudah. Nah, mangarasi hati di sini tuh. Yang kedua tukang amas. Nah, bajual amas. Mas ya. Amas nih, amas nih lah. Kanapa maka jual amas nih, nih guru bahari kita jual lah. Maka karena bahwasanya adalah ia memperhiasi akan dunia dengan emas dan perak yang diharamkan akan dia. Jadi kadang-kadang di sini orang nang batukar bajual manukar amas nah ini nih ya lalakian kadang-kadang nukar amas kisah nih bakalung ya kalau lakian nih. Nah, kita nang masa menjual nih jual tarus saja kalau gasan siapa nih, kada mungkin gasan bini pian kah, kada gasan ulun, jangan ya kada mungkin kayak itu, amas kah, jual ke amas ya. Nah, satu makanya jar guru rajin tuh lah bila kita nih lah masuk ke toko amas itu aja betis kiri aja sih, jangan betis kanan. Kanapa ya? Biar karena amas nah ini jarang orang bajual amas murni itu jarang. Malamnya kila, ini ulun kan ada pang keluarga jual amas jua. Malamnya tuh lihati nah alat tuh lengkap sudah. Pss, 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 dah. Randam kena. Tuh menyapuh. Jadi asalnya baratnya sedikit, tambahi kena sedikit. Lawan nang duit-duit nang bahari duit kuning kali, diapa-apai kena. Nah, sudah barasih tu anu telain dah. Jadi mencampur-campur. Kadang-kadang jarang tuh amas nang jujur bujur-bujur tuh jarang, apalagi orang kita, orang Indonesia ini kan amas nang kada 99 kan, amas apa nih jurang ya, padahal lain itu misalnya. Nah, jadi itu jadi nang dimakruhakan nih bajualan itu. Cuma ya tadi pulang jangan berarti bah ini tukang amas nih ya ini jar. Bila nang ada betamu tukang amas makruh jualan pian jar. Bah bini saurang makam no, ba amas jua sakalinya. Nah, iya itu makruh jua saurang tuh itu. Nah, itu jadi napa ngarannya? Jadi kada, jadi makruh. Makruh inilah jangan haram ja kada. Maksudnya itu munnya kawa kada, kada ai kaitu nah. Ya lah, kada bagus kaitu nah. Cuma jadi munnya seandainya kada kawa kada, niatnya kita kan niat jua, innamal a'malu binniyat jua niatnya. Karena ini bulih haja bajual ini, bulih haja nang kaitu nah. Cuma ada sebagian ulama nang madahkan mun kawa jangan jar nah. Tapi mun kita misalnya abah jual amas rumah ganal malihati hasilnya sudah misalnya nih. Jadi nak ai ikam lagi menerusakan jualan abah ja. Kada bah ulun dah lagi belajar kitab Sairus Salikin jar guru jangan jar. Siapa lagi ja menjualakan ini jar nah. Kabisaan ngintu haja misalnya itu aja sudah. Cuma ya tadi bujur-bujur berjualan, jujur-jujur yang itu sudah. Kemudian dan nau yang kedua, bagian yang kedua, tarwijuz zaifi minad darahim. Tarwijnya kita mencampur-campur duit. Nah, atau nang, nah ya tadi apa ngarannya, nang kada asli di, ini duit nang bahari pang lah, duit ama amas. Kalau duit kita ini kan biasa aja nya duit nang ama amas ini kan dirham lawan dinar tuh. Tuh nang dicampur amas lawan nang kada amas, nah itu kaina insyaallah di minggu akan datang insyaallah. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia wal akhirah, sehat wal afiat, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan dikabulkan Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika shalihin. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.